Akila menemukan boneka bayi kedinginan di kulkas rumahnya. Teman-teman, suaranya makin mendekat teman-teman. Papa, kok kayak ada suara anak kecil nangis sih? Oh iya teman-teman, sepertinya kita lagi mendengar suara yang lagi nangis nih. Sepertinya kau memang dari planet. Kita cari di sini lagi dek. Wah nggak ada loh. Kayak jauh loh, Pak. Hah? Coba cari di sini nih, di belakang sofa. Ya coba cari di belakang sofa dek. Ada nggak? Semoga nih teman-teman akhirnya menemukannya. Ada nggak? Waduh nggak ada juga teman-teman. Coba. Ya, wah dek, suaranya makin mendekat. Teman-teman, suaranya makin mendekat teman-teman. Hah? Wah. Coba buka di bawah, dek. Tonton vlog kita di YouTube.